Hola Virgo, bienvenidos a tu lectura de amor e intuición profunda. Soy Liz y estás en Puerta 1111. Hoy vamos a ver qué siente esa persona por ti, por qué no actúa y qué se viene. Quédate porque esta lectura va directo al corazón. Vamos a comenzar. Voy a hacer una pequeña limpieza. Lista, limpia la energía. Vamos a comenzar. Ok. Comenzar. Ok. Virgo. Bueno, Virgo, esta persona está en silencio, atrapada entre lo que siente y lo que piensa. Cuando piensa en ti, el corazón se le enciende, así como el sol, tal cual. Pero no se atreve a avanzar. Sabe que contigo podría haber celebración, estabilidad, pero no da el primer paso. Veamos a ver qué emoción real guarda en silencio. Vamos a ver qué sucede ahí. Vamos a ver. Vamos a ver. Okay. Puede que esté planeando regresar. Siente que contigo podría tenerlo todo. Sueña con un nuevo inicio juntos. Tiene ganas de acercarse con cariño, aunque aún no actúe. Eso es lo que me están diciendo acá las cartas. Veamos qué lo detiene realmente de dar ese paso hacia ti. Vamos a ver. Bueno. Aquí me dice que está dividido entre lo que fue y lo que desea. Sufre por lo que pasó, está dolido, dolida, y aún así guarda silencio, como si esperara entenderlo de una forma que él quiere entender todo antes de actuar. O sea, esa persona, esa energía de tu persona de interés, está como si estuviese que primero entender lo que está sintiendo él por dentro para poder después actuar. Porque todavía está entre la confusión, ¿ok? Está confundido. Y siente por ti algo, pero no está seguro, es lo que te quiero decir. No está completamente seguro. Ahora vamos a ver qué piensa cuando recuerda esos momentos contigo. Vamos a ver eso. Bueno, siente una conexión real contigo, algo equitativo, algo mutuo. Eso es lo que siente. Desea una relación equilibrada y esperanzadora contigo. Te sueña con luz, quiere recuperar la emoción y lo emocional sincero entre ustedes. Necesita y sueña con ese momento, recuperando todo eso que sentía contigo. Quiere vivir algo que sea mutuo, o sea, algo recíproco, que los dos estén equilibrados, si tú me das, yo te doy, así, algo realmente bonito, correcto, equitativo, equilibrado. Eso es lo que él quiere, o ella quiere. Pero
Vamos a ver si se atreve a hablar de eso. Bueno. Siente un gran peso emocional. Siente carga con culpa o responsabilidades. Siente eso. Siente esa responsabilidad, esa carga, esa culpa. Está cansado, abrumado de eso, de esa carga tan pesada. Está evaluando si aún vale la pena luchar. Está evaluándolo. Eso es lo que me dice. Veamos si aún está motivado a acercarse a ti. Vamos a ver si está motivado para acercarse a ti. Bueno, hay emoción y deseo auténtico por ti. De eso estamos claros. Pero también mucho pensamiento, análisis y miedo al apego dedicado. Eso lo frena un poco, o la frena. Hay algo tóxico que lo retiene, probablemente miedo. Sí, tiene miedo a salir lastimado. Probablemente es eso lo que lo detiene o la detiene. Vamos a ver qué sentimientos profundos existen en su corazón. Vamos a ver. Bueno, tiene mucha fantasía sobre lo que podría hacer contigo. Tiene muchas fantasías. Pero también siente rechazo, escasez emocional. Sí. Fantasía, escasez, Dios mío. Quiere sentir nuevamente ternura, cercanía y entrega sincera. Eso quiere. Tiene fantasía, escasez, pero quiere tener esa cercanía y esa entrega sincera, real, bonita contigo. Eso dice. Vamos a ver ahora si está en confianza contigo para dar el primer paso. Vamos a ver si siente eso, confianza. Vamos a ver si da el primer paso. Vamos a ver. Bueno, mira. Aquí me dice que puede activarse pronto. Hay un mensaje urgente viniendo. Eso es lo que me está diciendo. Se aproxima una conversación decisiva. Quiere expresar lo que se cayó y buscar un nuevo comienzo. Eso parece que es lo que él va a hacer o ella va a hacer. Quiere expresar lo que se cayó y buscar un nuevo comienzo contigo. Y eso se aproxima pronto. Esa conversación se aproxima muy rápido. Y es algo decisivo para ustedes. Para ustedes dos. Bueno, veamos cómo estarías tú cuando esto suceda. Vamos a ver. Bueno. Para ti viene caminar con decisión, dejar atrás lo que no sirve. Hay avance, movimiento y claridad. Tanto si estás con esta persona, si realmente vuelve contigo, como si no volvieras con esta persona. Virgo, tú vas a avanzar con fuerza, independientemente tú decidas estar o no con esta persona. Pero, como hablamos hasta ahora, viene una conversación verdadera, decisiva para los dos, y ya allí ustedes tomarán su decisión. Si es de continuar con esta persona, va a ser algo bueno, y si no, igualmente va a ser bueno, porque bueno, es una decisión que tú tomarías. Recuerden que esto puede ser una lectura espejo. También, si no resonó contigo, puedes ver tu sol, luna y ascendente. Y Virgo, si sentiste que esta lectura resonó contigo, déjamelo saber en los comentarios, por favor. Dame un like, suscríbete a Puerta 1111 y activa la campanita para que no te pierdas ninguna lectura. Gracias por estar aquí, te abrazo fuerte
Soy Liz y esto es Puerta 1111. Nos vemos, Virgo.